biramo cyane uko dutanya amajwi atariyaza ndagira ngo ukurikire unarebe nutareba birakureba takuba nakiriya yawe Distant Horizon Ananti Singh presents nabaduteguriye neza cyane filime yiswende Distant Horizon Video Vision Entertainment Production abona bateguye neza cyane tangira n'indege z'indwanyi Miji super Gulf, the preparation is over. The real battle only days away. baravuga ngo imyiteguro yo gutera muri Gulf imyiteguro yari irangiye icyaburaga kwari gutera muri Gulf igihe Iraq yateraga igihugu cyitwa Kuwait And uncompromising. abongereza bamaze kwinjira mu ntambara n'abanyamerika The mother of all battles. But President Bush demanded that Perezida Bush yari London ni mu Bwongereza leta ya Amerika y'Ubwongereza umva amagambo ye Another Vietnam. iyi ntambara tujye kurwana ntabwo ari ndi Vietnam A protracted, drawn-out war. iyi ntambara tujye kurwana ni intambara yo kureba ko Iraq yarekera gutera ibindi bihugu igihe Iraq gusa barakwereka ntabwo ari abanyamerika gusa bagiye n'ingabo za SAS n'abatasi b'abakomando b'abongereza ntabwo byagarukiye gusa Hereford mu 1991 igihe intambara yari irimo kurangira Iraq imaze kuva muri Kuwait ntabwo ari abongereza gusa abanyisirayeli Iraq iri hafi ya Israel urenga Syria ukinja muri Israel yari yagowe ubwo Iraq yavugaga kuri bwihimure niba irasa ikarasa kuri Israel byagenze bite umugabo mwibuka mu filime kitwa Byeworofu wongera umwibuka mu kandi filime kitwa 300 Papa ugiye Back to 20. Bacon sandwich. It's mine. nakanje ubwana buri hakurya burimo buraganira mama arimo arasezera papa igendere ntabwo buzaho papa agiye mama w'umwana papa bari bamubwiye muri service bidatinze barakwereka undi mukomando nawe wahamagawe muri service ariko she ko mbona ufite pressure aho ngaho she binabo bari barimo kumuhamagara kuri telefoni commandos in service n'abakomando kuri sa ina ntungasi benshi cyane igihe cy'intambara kigeze bava mu mago badasezeye hello Yeah, I'll be right. Carl ndakumva urashakwa mu kazi cyari igihe cyo kwerekera uyu mugabo nakubwiye mwibuka mu gapime kitwa 300 umwongera umwibuka muri Death Race filime yitwa 300 umwibuka no muri Byeworofu Birthday. madam Shit. stay He's old. I missed every one of them. munsi w'amavuko yagomba kugira icyo akora kumbe wa mukomando uko agiye kuva mu rugo ndakuno hari ikindi cyasaze gikubita amayoga akarana n'udukobwa nawe ni umukomando n'abongereza barakwereka bagiye kuva iwabo igihe abanyamerika bari mu ntambara abongereza nkakose akakana gasana seku uramutse utambonye ujye umenya ko uwo mwana asa na seku nawe arasa n'ubwira madamu ko agiye gupfa commandos You take care of mom. uzita kuri mama sha you take care of mom papa ntugire ibajyo byoke byo mu rugo njyabikemura commandos undi araza satira undi nawe aramwakira umugabo hakurya arimo arasezera madamu nawe yahinduye akazi undi nawe hakuno buhoro barakwereka kuna abakomando bagenda bavanwa mu mujyi buhoro undi nawe hankoshe ni umunsi ko yahuzaga inzoga so ni waruzi kiri buzinduke kimbaho It's all Andy. nuramuko mbonye ntinzeyo ntuzagira ikibazo tuzaba turi kumwe nzaba ndi ndabyumva arangije amuha petit bisou time to go to work imirimo basabye irabakeneye bakazi basabye ikiraka cyabonetse ariko ikiraka bagiyeho hari ibiraka bari iryankurye ibiraka byo kujya mu mashini itekereza madamu ni wamuhaye lift uyu we yamenye neza mugabo agiye kuko umugabo yari umusirikare abizi kubitana na mugenzi we nawe umudamu wamugejejeyo ntabwo bazakubagabo bagiye kubapanga akazi Which is very important, Andy, especially when dealing with ruggies. Yeah, she said. ibintu ni ingenzi bisa naho baduhamagaye bari kuri gahunda basa n'abagiye kujya mu ntambara zitoroshye kumbe hakuno hari undi mukomando w'umusazi yewe sheri we yewe ntawe uzapfa muri twe wariyo unengo uyu hakuno mandos buhoro They'll be pissing out their ears. ndagukunda wagarewe ariko urabeho kigo Where's Tony? mwana Tony where is Tony nawe babona Bring my Bergen with you, mate. uriya muswa nibutse hano ari muri aka kanya arara muri club ni hamwe babyinira muri mu kabyiniro hasi Kigali we bajya kureba cya Tony cyo kiracyari muri bwate ku manywa kiziraramo na ku manywa kikaba kizirimo Tony
Commandos there. Icyo mama enge wezora umusazi wo katwo uyu ni bamujyana azapfa mbere. Teri wanjye. Tony. Cyara babonye basanga rwasinze. Mezote nta nubwo yamenye ko babahamagaye mu kazi. Bikorera ikigoryi. Bas. Commandos ngaba bakomando buhoro baragenda bisuganya umubare uri muragenda ukwirwa sinzi ko Saddam abakiri uyu munsi. Bagiye kwa Saddam Hussein. Bari bagiye gutera Iraq. Room from Major. Muriteguye abandi bati cyane. Stan's got it. How do I look? Should I stay or should I go now? Murabe neza. Gori. Tekera aho ngaho gusinda. Watsinze nibwo bwari ukiza mu bandi bagenzi be. Yasinze indege nta kindi cyakozwe. Bagomba kubajyana hafi y'imirongo y'abanzi. Bo bagiye gukorera amajob. Soldier hopes for a major war in his lifetime. This one was mine. Aravuga ati buri musirikare agira igihe cye. Shin Bin niwe twaragwa gukina agafilme kitwa Beowulf. Bravo 20 niyo filme dutangiye. Bravo 20. Iyi ntambara ngo yari yanjye. Ngabo mu nzira bagiye. Jamie, Kevin, Yanni, Richard, Robert, Steve ndetse na Rick na Shin Bin bakarimo cyane. Scud missiles and mobile launch platforms will make them Cape and track. Amerika irimo irarasa muri Iraq, bayihagaze muri Kuwait, Amerika ikongera karasa muri Iraq. Bahagaze kure So far resulted in any resistance ya Iraq. from Israel. Ikibazo gihari ngo ni Israel ubwo nawe yaterwagamo ibisasu biturutse muri Iraq. Allied base Saudi Arabia, muri Arabia Saudite. Ingabo zagomba kujya gufashanya zigiye gutera muri Iraq, niho zagomba guhagurukira. Been confirmed, but it looks like all our tasking's changed. Will be against Scuds since Israel's been taking hits. A lot of pissed off people in Tel Aviv. Turasa naho tujya muri Tel Aviv bagomba kujya gufatira imyitozo muri Israel. Kugera muri Tel Aviv dusa naho tugiye gukubitana n'ibibazo by'ibisasu birimo kunagwayo. Niyo mpamvu tugomba kujya kubihagarika. Aba n'abakomando bake cyane 8 bari baje. Bose bagomba guturuka muri Israel berekera muri Iraq gusa bagiye guhagurukira ku kibuga cy'indege cya Tel Aviv. Over there, shit over there, sleep. Wherever we can find a space. Ndakeka nta kindi gisigaye n'ugutegereza amabwiriza batubwira icyo tugiye gukora duhaguruka. Commandos there. Baje biteguye Shin Bin ni ubayoboye. Yatubwiraga ati ni intambara yanjye. Buri mukomanda asa n'ufite intambara ye ariko iyi ni yanjye yagomba kuyobora abasore bagiye kujyana nawe. Garutse yitwa Andy. What the hell is this? Bwana numvaga ibintu biremereye ni iki kigoryi cyashiremo itafari. Just Yangane wangu. Bagiye kuza urugoryi. Bateranya ruriya n'urunguru kimunagira itafari rye. Yaje yikorera ukapo shawe. Kumbe abanzemo rurivu. Yako broke sim. Commandos. Biracyari byiza iyo nta rusasu rurase kandi biba bikiryoshye. Well, this is your nuclear, biological, and chemical protection suit. And bits. Just think of it as a large condom with legs. what we got here then? Ibi ngibi nibyo byatubare bishashe baduhaye bishobora kuba byaturinda kabone n'ubwo igisasu cyaturika. Umuriro nagupfa kwifata. Bulletproof vest. Buri wese akuramo bamwe bazanye utumatora dore ka matora kuntu kangana. These squadrons. Ibi bintu ntabwo bigiye kutworohera. Twiteguye cyane byo nabibonye. Ngabo cyakura kiramo kagasenda kanyirangarama nunda muherezaho. Bararya. Nta bintu byinshi. You see the dog? Yeah. Murumva imeze sound bandi bati cyane. Kurira kumbabura. Nta mikino ihari. Kurya neza muri ku meza mubiheruka mu rugo. Yeah. 7 across. Turncoats for the opera. 5 layers. Tugiye kugenda turabunganiza sinzi ariko ko twese tuzava turi basima. Barutangiye kuvuga amagambo aca intege. Gusa iteka abarwana urugamba siko bose bakira. That night we had our first attack. Kwereka ibyacu bidatinze baravuga ko muri Israel intambara yari ikomeje kujya mbere. Iraq imereye nabi Israel. Your chance. Asked him if these suits worked. He said whatever turns you on. Ndakeka igihe cy'imyitozo yacu cyageze. You get 2 into 1 suit. For what, mate? A bit of fun. Feel lonely in here. Looks like TV to me. What are you thinking? Komanda bari barabibonaga. Isaro byakomeye imirimo iraka mu birere. Hari ikibazo gikomeye. Israel ifite ubuhanga bwo kongo ibisasu byazaga bakabiturikiriza mu kirere bitari byagera ku baturage. You will be cutting a communications line. No.
andi ni wowe uri bube ufite itumanaho kandi nanone umenye neza kuri buyoboye abasore ibyo ngibyo ugenda ubyiteguye andi Shinbin. Want to lose you in some bone incident? Nyakubahwa ntugire ikibazo ntugire icyo cyo cyose wakenera ko tugufashamo wambwira. Tony inzoga zari zamushizemo. Tondo ndege ziratera atari nkeya. Numva ko twakora n'imyitozo tugiye kwerekeramo gusa none tugafata n'amabwiriza. Uba amabwiriza yari amaze kuhagera. Okay, let's get on with it. As you know, your task is against Scud. Ground northwest of Baghdad. Shingano zanyu muzumve muraturuka muri northwest mu burengerazuba bw'amajyaruguru ya Baghdad. Scud's landing in Israel are causing the alliance major problems. Kwerekerayo murahagurukira muri Israel nk'uko bisanzwe. Waiting to attack targets inside Iraq. If mugiye kwataka ibipimo muri Iraq gusa mwebwe ibipimo mugiye gupima ntago mugiye guhangana n'abanzi. Which of course is what Iraq wants. But if the Scud attacks on Israel don't stop within the next 2 weeks, Israel will join the war. Iyi ntambara turamutse tuyagaritse mu byumweru 2 gusa Israel nayo irinjira mu ntambara. Kuko turayibarira amasaha make kuba no mungu badutungura bakajyamo. Impossible to locate. However, they do have one weakness. To program in their targets, they need Baghdad kugira ngo duhagarike itumanaho ry'abasirikare bayo barimo kurwana. Hari uburyo turi bukoremo. Cables buried along the MSRs between Baghdad and the border towns. Muraza gukata insinga z'amashanyarazi nakozo zitumanaho za optic cables. In 2 parts. Baghdad itumanaho barabuhita baribura. And destroy the fiber optic cable running. Murarimbura fiber optic. To destroy mobile Scud. Nta kindi muri bukore ni ukurimbura ibyo ngibyo nizo nshingano zibajyanye. Muragenda muri ikipe y'abasore 8. Which runs along the northern MSR to destroy mobile Scud. Turabakira mu mujyi wa Nasal. Niwo muri buhagurukire muhita mujya kurimbura aho tubabwiye. Ntago mujye kurwana ahubwo mujye kurimbura fiber optics. Insinga zitwara ibintu by'itumanaho. Hanyuma turaza kurasabaswa nta tumanaho bafite. Abaraho bari n'abandi baraza kuba baraho bari. Jack shit. The better ones turn up in time, they're yours. Nizere neza ko mwumvisha ibyo tubabwiye. This is what it's all about, mate. Getting on with what you got. Harinzwe bingana iki? How are we getting in? Turishira dute. Buri wese afite ikibazo hano. Stick out like a bulldog's bollocks. Looks like a heli drop-off. Very good. Shaka kumenya ukuntu harinzwe. Mwamufite igitekerezo cyangwa? If we're going to find the fiber optic, we're going to have to hit the MSR at its Ndemera ko fiber optics turi buzigereho. Fiber optic. Gusa ari ibintu bitagenda uko tubyifuza rimwe na rimwe niko bigenda. Shouldn't be any military activity whatsoever. Just be aware of the airfield in the southwest. And no population. Mu majyepfo y'amajyaruguru muri bugemo. It's like a spring day. Niho hantu haba hibanzweho cyane kare hafi ya Kuwait. Gusa amajyaruguru nta kintu kiriyo. Bahana imbibi na Syria. Biramutse bibakomeranye mwakwirukanga n'amaguru mukajya muri Syria. To use plastic explosive. Barashyira hafi y'umupaka wa Syria ndetse n'igihugu cya Iraq. Squadron used to lay fiber optics for some telecom company. I'll see if he knows the score. Kana gatangaza na hapfa kugendera kuri ibyo tugende dufite intwaro zihagije. Twagwa mu mirongo y'abanzu usayire yose. Take him out. It'll slow down the repair time. Great. We'll be operating here around 178k from the Syrian border. Bereka aho bari buhagurukire. Musore rero barajyana na map ni navigator mwiza bamwe bagenda basoma aho baciye. Around 20k south of the MSR. From there, move north to the MSR. Tuvuye mu majyepfo aho bari budushire turagenda mu majyaruguru. Hafi ruguru y'umujyi wa Nasal. Find the cable and place the charges on dushake za cable na makaburi 3 or 4k length. Tuyace tuyarimbure nturangiza dutahe. We call AWACS on the tank base. Get some air support while we're waiting for the heli pickup. If that doesn't happen, ko bimeze Syria. Hari ufite ikibazo wundi? What do you want? Mandos uriya ni ugiye kugenda yoboye ikipe. 8. 8. You work in pairs, don't you? Okay, 4. 4 takbis that are calling air support. You understand? They are not for any other purpose. Right. What's this? That. Here, we check zeroed the minimis and 203s. Weapons are just a tool. As long as they go bang when you squeeze the trigger and hit what you're aiming at. Gukurura imbarutso ubona bwa ari ibintu bikomeye. Pakuba wamenya ugiye kwikurura werekeza. Babanje imyitozo mike. Yini bayicemo kera. Kuri za target kandi n'ibibunda biremereye. Izo mbunda bagiye kujyanayo. Abongereza ntabwo ari abanyamerika. Abanya-Iraq bafite ikibazo cyuko barimo kurasa muri Israel itari yajya mu ntambara. Ibindi bihugu byari byabahagurukiye. Nice to have known you wankers and you dickheads. The kit's divided equally, so if anything goes wrong, any two of us can carry out the task with some success.
musore arimo aratubwira Shin Bin Andy added up to 209 pounds each. yarebaga abasore ukuntu biteguye ndetse n'uburyo bari biteguye kugendamo gusa mbere yuko bagenda babanza kubatoza uburyo bwo kwihangana ndetse no kwirukangana uburemere kabone n'ubwo barasumwe muri bo yakwirukangana mugenzi we nkani ibintu n'ibiki wampakiriye harimo bloke simu cyo gihe nako kanya indege igiye guhaguruka komando bari hano mwihangane kwa kwibana mba nababwiye ndabiba benshi ngo uratwiba mbibira iki eske commandos kwereka mugenzi kwitegura imyiteguro komeje kujya mbere Iraq commandos dacu bidatinze imyitozo bayimazemo akanya gato 60 feet. kanya gato cyane barakwereka indege irimo kubajyanayo ngabo za Iraq zari maso konsiratiyari mara kwepa igisasu abakomando bakagenda mu ndege bagwirirana birakomeye nibaragera mu mirongo y'abanzi batangiye kubapimira mu kirere Breaking right. sasu bararukwepye Mana ishimwe twari dupfuye taragera ku kiraka je mu kazi je mu job It's all right for you. We've got to come back this way. Nizere ko bimeze sawa hano umuntu yari kuba yahapfiriye kare Mando's there 2 minutes to landing. Andi ni igihe gito cyane twaba tugezeyo 2 minutes. Iminota ibiri we iminota ibiri please iminota ibiri mukagera ku gikorwa we akazi mwasabye mukagatangira iminota ibiri tugiye gukora iki ntimuri abarasanyi ni iminota ibiri barasanyi 12 feet. 10 feet. iminota ibiri kandi kujugu kumanuka mu mucanga urabanza ukabinjiramo mukabyumva harabari bihebye do uyarareba nk'uwarwaye amibe suko ari ikindi ni ikibazo cy'ibyo bagiye kubonera hari ntugire ngo ibyo bajyanye abandi ntibabifite patroli twerekere harimo igisa n'abanya-Iraq gisa n'abarabu dore ibibunda bakuyeyo abasore nta yindi nshingano babatumyeho ni ukujya hari fiber optics fibura butiki sikajuguruku kandi nukwivamo igahita itaha barangije igikorwa ni ukuzabatura gusa babwiye yaramutse bigenze nabi gufata inzira bakirukanka berekera muri Syria 7 gone. And he's doing final sweep. Eight gone. That's an all clear. Control is off. Go. ndege se wagize ngo baguma nayo reka da Northern Iraq muri Iraq y'amajyaruguru muri Iraq y'amajyaruguru nga babakomando bari kwanze Mr. Birukanga buri umwe yigaba he tatukira umwuka apfa gihugu kirimo intambara What the hell's that doing here? mwana uwo mwanda ni igiki ngiye kwibaza umwanda bajemo uwo mwanda ni igiki n'ubwa mbere bahageze inzara ntirabaryaho nibaraba Where are the dogs? Iraq y'amajyaruguru Okay. basurira hariya tukareba ko twakwerekera dore igihugu bajemo majyaruguru bababwiye ko ari operation nyeya z'ingabo za Iraq zirimo kuhakorera kuko ari hafi ya Syria Looks nice positions. nawe bisasu biriyo Yes. we Get the rest of them. nane basa natwohereje mu ziko kabisa mu muriro mu ziko kabisa mu mbabura muduka by'intambara birisirisimbye ni igihe cy'intambara suri batangiye kugeramo ikikango It was over a 2-hour hike to the MSR, the main supply route. The danger of finding a hideout in pitch black is that at first light, you could find yourself in the middle of a housing estate. musore arakomeza tuganira avuga ukuntu byamugendekeye bagiye bakeka ko ibintu byoroshye bagera kuri fiber optics bakarangiza babona inzira ibakura aho ngaho gusa ko bagendaga buri kanya basaga n'abarimo gusatira imirongo y'abanzi modoka muri yaka biri nta modoka n'imwe irimo kugenda buhoro barakwereka abakiriya mu gitondo usubuye Oh, it was not a road like the M1.
but a wide strip of sun-baked sand. Saratubwira ukuntu ngo bintu byari bikomeye ku buryo batabikekaga. Baketse ko bagiye ahantu hatari abanzi bari benshi kurusha uko babikekaga, ndetse n'ababohereje ntabwo babyizeraga ibyabayeho. Ibyababayeho inkuru iracyakomeza. Shinbin yewe dore ba bantu babwiye ngo nta banzi bari mwana mvuye nyiri muzima yewe. Give us a hand, will you, mate? It's gonna be a squirty one. Muno no kumwaka ubufasha uriya nawe sa nawe nabananiwe ntabwo arabwira niki kirimo kujya mbere yasutamye niba arimo gukura y'iki simbizi. Right on our doorstep. Bintu bitumereye nabi hano imbere. We're gonna have to move. Now? Tugomba kwerekera tukava hano hantu none hasi cyane. Aho turi ni habi cyane. Jugunya mu ishashi ku buryo batamenya ko hari abajugunya aho ngaho hafi. Jugunya abandi bakajya kugira. Muscom's plan comes into effect as of noon. The hell will meet us tonight with a new one. Tugomba gushaka uburyo tuhava gusa nanone bitari byatubera amanywa ya cyane. No baracyasa nabo baryamyemo. Izuba mu butayu rirasakara. Byari ryarashe wajya mu saa 9 z'amanywa mu gitondo. Bijugunya pakiramo hariya. Nta bintu byinshi. Mu buzima. Go. Where his lot can stay here. Cheka niye cyo kwerekera. You seen the landlord? Nawe amaze kwikangamo. Dan, you can take the next stay. Turacaye muri aka kanya. Yo hakiri ikibazo. We are ground course. Mu butayu kandi burimo kugenda umuntu hakurya akakubona. And now on we each carry our own shit. Muntu nyiri umwanda ni ugomba kujyana umwanda we. Today. Barasekamo. Ground course, Sam. So why don't we cut it as soon as it gets dark? And then piss off? Ndakeka kuva none ntago byashoboka. Twahava dute muri aya manywa. Ko utarenga umutaro batarakubona. Let's all be with the heli, get a new one, and we'll crack on. Bigiye kutubera ikibazo gusa tugomba gushaka uburyo. Kumbe noneho barimo barazana abandi bakomando bagasuka hafi. Uko batinda kuhava amasaha y'icumye. Komando ziriya ni mu majyaruguru ya Iraq. Majyaruguru ya Iraq imodoka barazisutsa batari babibona. Banza kurya ibyo barya. Ntabitegura mu kanya gato no kukurasa urusasu mu ndibyo wari ukabona biramenetse. Iyo ari kabungu kabona iri barangu yivuye mu ndiguye hasi. Nibabuza kurya bamwe baracyaryamye. Baraje maze shabu bahasuka abagabo. Dore nabandi baje we. Bravo 20. Uyu bamwambiriye akagozi kuriya pande hakuno. Andi. Ba. Kasi gihari. Niki? Inga ndebe mbabwire. Yewe. Murabizi muri abapfu mwese. Ho! Na rusasu ruraseka. Yewe data we. Na rusasu ruraseka buri umwe atangira gutunganya iyi. Uyu usa na yewe. Well, I'm sending okay. Uri mu biki ndimo ndatekereza ukuntu umuntu agiye gupfa. Babohereje bavuga ko ngo n'abanzi benshi bahari mu majyaruguru. Ngo benshi bibanze mu majyepfo ko mu majyaruguru abanya-Iraq bariyo. There's a new radio tonight. It still wouldn't work. Radio nayigerageje ijoro ryakeye ntabwo yigeze ikora. Radio yabo yituma naho ntabwo nayo irimo gukora. Ikibazo kiravutsa hano bari ntare zihari na network. Yewe data we. So do we go for the RV tonight or what? We go for the RV. Uracheka saa yose baradutera cyangwa uri yaberetse kare ku kibazo gihari yaruri hejuru irimo kubarebera. Uracheka baradutera cyangwa dore ingabo za Iraq nabo bararyamye ntabwo bizi ikijya mbere imbunda gusa barazifite. Dore ibikoresho dore nk'iki kintu dore iki ngiki kurukiresha ni nk'umukanana. Dore ukicayeho hakurya niwe wohereza. Abazanye utwana bamwe baracyana sinziriye bahisemo kuryama. Aho gupfura imaso wapfa sinziriye. Yewe. Ho! Bumva hari amajwi arimo kuza kumbe hari akana karagiye ihene. Yewe bakura kariya kana barakamaraho za magazine tu. Kana kiragiye ihene n'agashumba k'ihene kameze nka buruguri. Bayo bitonze ikibazo kiravutse kandi akana gato gashobora kugenda kabaraburiza ugasanga mugabo wavuye n'uyu cyaje gisaza gisa n'abarabu gifite igihuje ku mutwe aba baratunganya bazerekezayo buriya nubwo nabasa n'abarabu siwe
n'abongereza bafite yajyaye impanga kukirimo kwirukanka cyane yajyaye impanga ijya wondera kana baragatunga dore yifiteho n'agasafuriya munsi bayita agasafuriri karabure gasafuri kana kageze hano neza abagabo bari kabonye. It had to be Ray. Come over here, then. If it had been anyone else, yagomba kuba Ray. he might have taught the kids Arundi muntu wundi umwana yari kuba yirukanse kare kuko Ray ni wapfaga gusa n'abarabu. the job playing Santa Claus. Kana yegereye kabesheje chokora. Nago no mukafishe. Ya chende mwene wanyu salamu alaykum ahubwo. Genda amkafi. Kana kaciyo. Kaciyo kirukanga nene karasita dura kerekeye. Bamenye kababayeho. Urebe inyungu zanyu. Urabizi wangu. Why didn't we shoot him? Mwana aragiye kuki utakarashe. Fine. Well, that's a definite compromise. Yari ikibazo ni hahandi kora suriya mwana sasa byagomba kuvuga. Bakaryumva aho kugira ngo bose bashire. Igihe cyo gufata inzira. Uyabonye akana ukerekeye neza ni muri babasirikare b'Abanya-Iraq. What's going on? He's legging it. Nibice umwana yerekeye uzangabo siri. Usigara hano we n'umurambo turi dutangire kubara imirambo. Yewe sha nurimo guhenyerekereza nahakanguke. Kwirukanka usibye imbunda nta kindi umuntu yitwaza basi. This is Bravo 20. Uyu ni Bravo 20 muratwumva over. Hello 0. Hello 0. This is Bravo 20. Hello 0 iyi ni Bravo 20 turaba hello. Hey, Ding. Ituma nawe rero muraza akira wishirira inyota sha. Cyane tabiri ryawe kapfa. Hello. As in what? Ntabwo irimo kora. It doesn't work. Undati cyane. Oh, yes. Ya to yo nebisanzwe sikaba mbere turi be dupfuye nta ubizi. Azatwandika amateka ko babuze irengero. Rakabas. Sore batangira kwitegura ibyo bitegura. Fata amazi barayafata na muntu uri bwirukanka nkirere kandi hano. Kandi no gufata gakombe. Bababwiye biramutse bikomeye ukwerekera hafi ku mupaka wa Syria. Uryo twanyuma raturya n'ibiryo bagiye kubisiga. Kuko ikibazo cyavutse. Buri muntu cyabona dakwiye gupakira arasiga. Bas. Kanya gato cyane. The dead ground south to the RV. If we make good distance now, we'll have the cover of darkness for the rest. You leave all this shit here, just take your Bergens. I suppose a quick bruise out of the question. Arije ibintu byadukomerana tukirukanga tudahagarara. Puts him in that pocket. Buri wese naterura icyo ashoboye kuba yatwara. Bergen. Hatagira usiga intwara ariko. The shiny thing. No, I've got it. Follow it. What's that? Cyo ni cyo we. Armor. Ni intwara. Come on! Mwitegure we. Bari bakirimo kwitegura kwirukanka bumva kandi hari ikimodoka kirimo kuza. Intwaro y'intambara. The bulldozer. Twatewe we. Mate? Lost. Sodding bulldozer lost. Twatewe na urare we barimo barumva imiricyo y'intwaro. Over there, mate. Okay, we wait till actually he's gone. Bigiye gukomera kurusha uko twabikekaga. Ko bavuga ngo ni intwaro ukomera cya bulldozer cyacagaho. Kagozi, we niwe babwiraho ibintu bigeze. Kimodoka kimwe gihinga nicyo cyari kirimo guca usibye kwa kana nako kerekeye muri sangamo z'Abanya-Iraq. Bimeze bite wangu? Get on with it. Go west, young man. Go west. To make like Tugiye kwerekera turajya he? Turashaka inzira ducamo. Dore ka kana nibwo kagera kuri babasirikare b'Abanya-Iraq. Bara ahantu hirengeye. Abakafiri benshi cyane bari hariya. Ntabwo ari abasilamu, n'abakafiri. Abakafiri. Kiri igihugu cy'Abisilamu. Cyane abantu singo. Oya ni hene zacu z'inkafiri. Kumba abakafiri koko barahari. Mutaza question bin Andy. Soldiers on the truck just told him to piss off. Abasirikare kana bamaze kubabwira. Ndababonye neza kandi ukuntu bakanuraga nako bareba nk'abina. Arakabasi urugendo batangira kubitiriza. Umangwa yihanga. Bari kuva hano hantu nijoro. Niko bari bapanze gusokana karagiye ne kabakozeho. We had the RV with the heli. At least if we had a contact on the planes, we wouldn't be sitting targets. Kubanwa kwabo aho bari bagiye byagombaga kuba byakwanga kuko bagomba kubashira kubamarira hasi bose kandi kwirwanaho ntabwo byashobokaga ingabo zari nyinshi outnumbered bari bake cyane ku bandi fibro boutique ni barazikata nizo babatumye kibazo kirahari babafate cyangwa bamenye ko bahari nazo bari bube bakigezeho fiber optics niyo mission yabazanye ntabwo baje kurwana gusa kwirwanaho bibaye ngombwa intwaro barazifite n'abasirikare 8 igihe cyo kwerekera manza kiraho hakuno campus kakanu kerekana icyerekezo campus direction
akabereka ko aho bari maze berekera muri ya majyaruguru bari bababwiye hafi y'umupaka wa Syria niho za nuzo ziri za fiber optics mu nzira bagenda. Kana babwiye ni bumva gafite urugambo sha muhagarare fandi rudomo abakirikare abakafiri benshi cyane bangaye benshi cyane bandi kababwiye ni bumva karaje kibwirira fandi akira uruzingo mu modoka kabakozeho bageze ku ihene zako kanyuze ngo abakafiri barya ihene cyane nyo bagiye kukamara ihene kindi cyabaye dore umugabo yakaje ashize akana mu modokari muri motugari Zanga na urugamba mugiresha mwerekere hakurya na za burende bya imodoka imeze nk'imyumbati bakabasi muri Amerika aragowe we sinzi ukuntu batambika ubunda bwabo kuri iki kintu dore kiriruka shawo bajyaho n'imodoka ya kurusi gabo batangira kwitunganya bitonze aba baragenda nabo ngo berekeye muri Syria barashobora kugerayo cyangwa mu nzira bagenda bumva inyuma yabo dore wajyaho n'imodoka za muri kurusi abanyeze tanka ziragwiriye iriruka burende ziriruka bamenye ko kabaye Karabai! Statue! Hasi mwese buri umwe tuya gufata position ni gihe cyo gutangira gukomanga sinzi ko burende sinzi katurona abagabo maze basi ura ibyo bakurayo buri bije we Abanya-Iraq barabazani. Of course you're afraid. Anyone who says they're not are either lying or need to see a shrink. You want to make the biggest hole possible to hide in. Ntabwo byari bigishobotse na gato kuba twakwisha hose ari mu butayu. Training takes over. Kandi ari mu mukungugu bamara mu mbunda zabo atajyana n'imwe ikwamo. And your magazines are untied. Magazine twari tuzifite dutangira kwitegura ibipimo. What's happening? What's happening behind me, Tony? I need to know. Talk to me, mate. I can't see jack shit, but I can hear him next to your house. Na mwana ndimo kubona ariko ndimo ndumva umwanda urimo kuza. Dore ibyo bita umwanda, mister. Dore ibyo bavuga ngo n'umwanda. Mwitegure nditeguye. Wese agenda yitegura. Icyo bita umwanda ngo ntago bakibona ariko barumva umwanda usha. Yawo hari waji gashi imbere maze. Uyarahubutse. Subizayo. Moto urafunguka ku manywa. Manywa. Manywa barigenda bazanira n'abandi. Manywa. Ngabo za Saddam Hussein. Bravo, launcher. Target launcher aje masekura. Terura gakamyo. Karo Rwanda nibo bazi byabaye. Abagabo ngabo baracyaza. Bagabo baracyaza imodoka byabo birimo birapakira. Bose bari mu nkambira aho hafi. Halo, yalla kafiruna. Bakafiri. Yalla. Kafiri babigu. Kafiri bari hano. Abamenye ko bano baje bari baci. Batangiye kunanirwa. Barabasatira nabo. So anything you do is a bonus. Gusubiza inyuma kagakipe kabanje kuza. Birashoboka na cyane ndetse baza batanye nabo kubasatira. Nta mikino yari. Babashubije inyuma nibwo babona amahirwe yo guhunga. Katroli. Umwe. Kafiri baje. We bararindira abandi bakava inyuma bose barajya imbere nta kuri nta gusubira inyuma ntaho guhungira hari nowhere to run. Manywa Manywa na burende igenda isubira inyuma kwe subira inyuma niko ikingiye abasore bayo muvandi tugende muvandi mwina muvandi
Aya kandi gusize mu kigo cyabo hari abandi bagiye kuvayo fasha abusabye kare ndagiye mwana ngwino tugende ndaje wangu ndaje nowhere to run. Hakuno we hakuno. Bonya kadunduguzi. Bonya kadunduguzi niko katangiye kubafashamo b'abanyayiraka aho bari barabatsimbuye. Hakuno kumbe rwa burende rwa rwananiwe kugenda. Naniwe kuva aho ngaho. Bafungure Imana imfashe bashe neza banashirira ahubwo induru yabari mindani sore bacubije ubugabo inyuma bitavuze ngo baragiye burundu twasize abagabo n'abarimo gutabaza ku maradi Beste none nguyu hakuno Beste kugutonora shaho bashirira rasa n'imyumbati yapfubye bacubije abagabo inyuma yewe yarasa n'ibikimbo katwa by'ibitonore nota mike cyane abanyayiraka basubiye inyuma bari baje ari bake kuru ndamurashe igitafari Outrageous. byaragatangaza, it was outrageous. Nagatangaza kubona tubeshubije inyuma. Kumbe drama bacubije inyuma ngabari baraje baritsuganya. Afa. Nakibona kirimo kuza hakuno. Turashira ahubwo. To pick up our Bergens, we're gonna head west. Urumwe nafata ibyo agomba gufata, we head west. Tujye mu burengerazuba. Wait till it gets dark. We saw our shit out. Baramutse bagarutse. Tumenye tweze ko turangirira hano. Across the MSR. Across the MSR. Once it gets dark, we double back. Duca muri amasari, niduca muri amasari baramenya ko twinjiye muri Syria, bo baragaruka inyuma, nibagaruka inyuma. Twongera tugaruke ku byo badutumyeho. Amasari ni hamwe babatumye. Yari bimeze nabi. Abagiye babirukangana bagarutse ari babirukangana, niyo mpamvu bacumuga ni mugabo mugenzi wawe. Nirukanganye dusegeze gusubiza inyuma. Babashubijeyo. Bravo 2-0. Reka kugwa rwavumba rwatanze urugamba. Sore ngabo. Kwirukanga baje none ari benshi. Baya! Yes, ke. Bando! Bando! Umugabo hasi. Wabivuze uko bagiye bose ku rugamba ntabwo ariko bataha amahoro. Byanze bikunze arabagwayo. Wa mbere baramuhaye usibye ko atamuhaye nabi. Yirukanga naryo mu rutugu. Ya. Chubirian. Oh. Shit! Prison up the way! Where's the bloody medikit? Bagabo barabirukanga njoro n'amanywa. Kubirukanga n'amanywa yose dore izuba ngiriya rigiye kurenga ibigabo birakirukanga. With them. Our belt kits carried what we couldn't do without one. Babonye uko babacika maze birukanga berekera muri Amesal. Contacts in the distance. Mu majyaruguru ya Baghdad. Kwirukanga amanywa yose maze ukirukanga igituku kikakunihira mu nzira. Umenya ko watsinzwe kweri dore abagabo yewe. Bikapu waba basaho babitaye na uhazi. Yewe data we. Yewe data we. Yewe we. Yewe we. Ngabo ndakubwira umusirikare atsindwa agatsindwa n'uwiteka yanaguhutaza muhuye. Ngabo kwirukanga umuvuduko basigamana kandi usigara inyuma nakaziki yeske gariwe nirwarisa naho umwana ariranye na niyumve na nyirasenge ntakopfore yeske bandos there ni SAS bakomando w'abongereza kipe da Southern Special Force y'abongereza babirukansa basuri saa 6 z'ijoro batangiye saa 11 z'umugoroba baranyina kandi mwana naraye inzara nakasiriwe dore imikasiro ngiyi nihuta mwoka vamwe batanda buriza nahageze kare tanye no gushwana Bravo 2-0 Did anybody see Stango down? Hari wabanye Stango
No, mate. Papi nawe nigeze mbona. Hari umwe bataye inyuma. Okay, 3 minutes, then we'll go back for him. Dufate batatu muri twe basubira inyuma bajye kureba ko bamubona. Baje ruguna. Go right. Rero kange bamuswaho. Bandi banaruhutse uyu nibwo cyagera. Christ. I'm dehydrating. Binagatangaza. Kuva navuka sinamenye ko umuntu agira igihanga cy'umumbwete. Imbwa buriya nijoro kwirukanka kandi niruhe. Wirukanse nabo kuva ku manywa paka mu gicuku. Ni ibibazo. Uzi ko ibibazo iyo byavutse n'intare wakwiruka ukayisiga. Yeah, I know. Neza nanjye njyewe shamereza njyewe. No gusangira igishikareti bose kandi ubwo ni uko bimeze. Nta kindi cyakura gihari. How my herpes is getting on. Muracheka badutumye turagerera igihe cyangwa. Guseka ni igihe cy'ibyishimo ko bavuye mirongo y'abanzi. Sibyo ko batavuze ngo bayivuyemo burundu behind enemy lines baracyari nyuma y'imirongo y'abanzi. We still got the tag video. Yes. Ndakeka ni gihe cyo kwerekera muri Amisal undati cyane. Well, this nonsense. Fiber optics aho ziri naho hararinzwe. Niko bigaragaye. Well, save me flask. Niba bashobora kurinda mu butayu nta kintu kirimo. One of us takes her around, we'd be glad of a quick nip. You okay? Yeah, my leg's bucket. Ndakekana n'umwe muri twese ugomba kujya hasi. Meze okay wowe? Ndati cyane. Gusa mfite impungenge zaho tugiye. No, keep moving, it'll be alright. Ntabwo biri butworohere. Bagiye muri Amisal. Fata akaruhuko akanya gato. Batangira guronda akarenge. Baz, gonna tag me. Yeah, let's get in some air support. Hello, Airwax. This is Bravo 20. We ni Bravo 20. Call sign. Over. Niyo call sign yacu over. Muratwumva over. Hello, Airwax. Airwax. Bravo 20. Ni Bravo 20 batangiye guhamagara kuri radio na n'ubu radio yabo ntabwo irakora. Ituma naho ntabwo irimo kugera iwabo mu Bwongereza. My imagination was getting cold. Ndakeka. Hello, Airwax. This is Bravo 20. We are a ground call sign. I'll have a fix for you. Over. Ntabwo radifata. Ntabwo radifata bamenye ko bari ku giti cyabo. Mbanza kwitunganya kura mucanga. Call sign. This is Bravo 20. Iyi ni Bravo 20. A ground call sign. I need assistance. Dukeneye ubufasha. Turi habi. Wapi. What? Options. We either go for the heli RV or we head for Syria. Okins ndakeka nicyo gihe nabwo twakwicara hano. Ngira mugenzi witwa Okins menya ari umwungirije. Dufate inzira dukomeze turebe ko twabona uburyo twava tukagira hari abantu. On the other hand,